Cabaret breton. Aze e weler ur skeudenn deus Pierre Lorant hag a oa eil rener neuze ar gabaret Vreizhan, ur paotr deus bro deus Bro-Wened. Hag gantañ e veze lusket an traoù dreist-holl ha gant Léon Durocher. Léon Durocher a oa ur paotr deus bro Pondi, ur barzh ivez, skrivañ a rae kanaouennoù ivez hag all. Hag ur bern arzourien, tud meur an Emsav kentañ benn ar fin a oa war ar perzh d'ar Cabaret breton aze 'm eus lakaet Paul Sébillot, Harry Renan, da lavaret eo mab Ernest Renan, Léon Durocher, Charles Le Goffic hag all hag all. Hag en holl ben ez eus bet ya bep sun un abadenn gant ar Gabaret Breizhon hag a tout Bretoned e veze 'barzh ar journalioù eo skrivet breton tous les Bretons de la colonie bretonne de Paris se rendaient à l'exposition bretonne. Da lavaret eo ez e oa ur bern tud ha d'ar c'houlz-se e oa dija 80 000 Breizhiz neuze o vevañ e Pariz, ur bern dija. Ha gant Pierre Laurent ha gant reoù all e vez kontet dre ar munud memestra ar vuhez zo war ar vilajenn Vreizhon. Aze gant Pierre Laurent, ce qu'il y avait de plus remarquable, c'était l'attitude des simples, des gens du peuple venus là pour entendre des strophes et des chansons qui frémissaient d'enthousiasme chaque fois que la magie du vers ou le charme de la mélodie évoquait pour eux la lande armoricaine. Na brav eo, n'eo ket? Ha gant Jean-Marie Kerriobert, neuze, les fêtes se succèdent presque sans interruption au village breton. Voilà, setu, setu. Hag e-kichen aze e weler petra an exposition brezhoneg. Se zo un diell hag a zo bet skrivet gant Ninor eus ar Garreg. Hi oa ur varzhez neuze, gwreg Léon Durocher ivez. Hag skrivet en deus petra ya ur varzhoniezh o kontañ kaoz diwar-benn un tammig ar potin kwa, ar vuhez a oa war ar vilajenn vilajenn Vreizhon. Setu hag egile Paul Sébillot e oa ivez e penn an traoù ha fier deus ar vilajenn Vreizhon. C'est ainsi que dans la grande manifestation de 1900, notre vieille province s'est placée à l'avant-garde de la France civilisée. Le Biniou a vaincu le Galoubet, les goélands ont chassé les cigales, Brizeux a fait taire, Numa Roumestan, nous avons le droit de dire pour la deuxième fois, les Celtes ont conquis la Gaule. Setu. Ha neuze, el lec'h-se en em gav Léon Azoulay. Peger hennezh a oa oc'h ober un droiad neuze deus tout ar pavilhoñsoù, ar vilajennoù neuze. Bet eo bet vilajenn deus Bro-China, vilajenn Bro-Japan hag all, hag ec'h en em gav e vilajenn Vreizhon. Komzet em eus deus aze Paul Sébillot just a-raok. Paul Sébillot a oa breur-kaer Yves Guillot hag Yves Guillot a oa e penn ar Société d'anthropologie de Paris. Setu evel-se eo bet graet al liamm benn ar fin. Hag Léon Azoulay a ya neuze war ar vilajenn Vreizhon an deiz-se em eus notennet 20, 21, 24, 26, 29 a viz Gouere 90 hag eo skoazellet neuze gant Yves Guillot evit gellet mont ha gellet enrollañ an dud kwa, kaout un doare ouezon ket ya an terrouriezh kwa Yves Guillaume neus graet ar bazhvalan en ur mod ha dindan un nebeud dervezhioù mont a ray diouzh mintin abred-tre a-raok e vefe cholori neuze war ar vilajenn Vreizhon evit enrolliñ an dud. Hag Pierre Laurent Er gont just war e-barzh ur pennad er gazetenn, kredabl eo ur pennad e-barzh La Dépêche de Brest. Penaos le docteur Azoulay est venu au village breton et il a fait se pencher sur son appareil les chanteurs populaires du lieu. Il a aussi enregistré les accents naïfs de l'âme armoricaine telle qu'elle chante sur les lèvres de ceux de nos compatriotes qui ont conservé leurs coutumes, leur langage, leurs traditions. Ce fut une séance très curieuse et rien ne m'a plus diverti que de voir l'étonnement pittoresque de ces braves gens, tout émerveillés d'entendre une boîte magique reproduire les sons de leur voix. Ils croyaient rêver, ils criaient au miracle. Songez donc, le phonographe ne parlait le plus pur dialecte du pays de Vannes, le plus pur Léonard, le plus pur Cornouaillais. C'est un diable, sans doute, qui se cachait dans cette machine infernale pour chanter en breton dans son digodon chez Tuzon et non de Marion, dans son digodon chez Tuzon et non L'innocente Aline, Aline Le Bot, dont on reparlera, se signa en pensant que l'esprit malin tendait ainsi un piège à sa vertu. Setu, ur pennad brav memestra. Hag un darvoud all a en em